to acknowledge the presence of our city department heads, headed by City Administrator Florencio Mongosa Jr., the Department of Education, the Regional Trial Court and the Municipal Trial Court in cities, the officers and members of the Naga City People's Council, the City Youth Officials 2016, the Naga City Urban Poor Federation, the Naga City Solo Parents Federation, the Naga City Queen Federation, Sanggawadan Federation, the Naga City Lupung Tagapamayapa Federation, Senior Citizens Federation, the Persons with Disabilities Federation, and our friends from the transport groups. We would also like to acknowledge our friends from the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, Filipino Chinese Chamber of Commerce and Industry, our friends from the Academe, Naga City Agricultural and Fishers Council, Naga City Market Stallholders Federation, Pamana, Pamilyang Migrante ng Naga, Lakas ng Kababaihan, Free and Accepted Masons of the Philippines, Order of Demolay, Rotary Club of Naga, Naga City JCs, our friends from the media, Barangay Council of Abella, Barangay Council of Bagong Bayan Norte, Barangay Council of Bagong Bayan Sur, Barangay Council of Balatas, Barangay Council of Calawag, Barangay Council of Cararayan, Barangay Council of Carolina, Barangay Council of Concepcion Grande, Barangay Council of Concepcion Pequeña, Barangay Council of Dayangdang, Barangay Council of Del Rosario, Barangay Council of Dinaga, Barangay Council of Igualdad, Barangay Council of Lerma, Barangay Council of Liboton, Barangay Council of Mabolo, Barangay Council of Pacol, Barangay Council of Panikwason, Barangay Council of Peña Francia, Barangay Council of Sabang, Barangay Council of San Felipe, Barangay Council of San Isidro, Barangay Council of San Francisco, Barangay Council of Santa Cruz, Barangay Council of Tabuco, Barangay Council of Tinago, Barangay Council of Triangulo. We would also like to acknowledge our friends from the Happy Youth Movement of Naga, Bantay Kataid Federation, Chinputong Fire Brigade, Naga White Volunteers, Bureau of Fire Protection, Naga City Police Office, Bureau of Jail Management and Penology, our friends from Pag-ibig, GSIS, SSS, TTI, NIA, Bicol Medical Center, Development Bank of the Philippines, Metro Naga Water District, Casureco 2, the National Youth Commission, our friends from the Department of Local Government, Department of Interior and Local Government, Office of the City Prosecutor, National Statistics Office, Philippine Information Agency. In just a short while, we will begin our oath-taking ceremony.
We would like to announce the arrival of the representative-elect of the 3rd District of Camarines Sur, the Honorable Gabriel Hidalgo Bordado Jr. We would like to announce the arrival of the City Mayor of Naga, the Honorable John Garcia Bongat. I request everyone to please settle down. In a short while, we will begin our ceremonies.
We wish to announce the arrival of the representative of the 3rd District of Camarines Sur and the presumptive Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Lenny Hirona Robredo. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the oath-taking ceremonies of the newly elected Naga City officials. To formally start our ceremony, may we request everyone to please rise for the ecumenical prayer to be led by Reverend Father Rex Hidalgo of the Immaculate Conception Roman Catholic Parish, Brother Manny Makatanong of the Darussalam Masjid, and Reverend Sancho J. Tabuso Jr., Deputy Conference Minister, United Church of Christ, Naga City, to be followed by the singing of the Philippine National Anthem and the Heart of Bicol March, to be led by the Naga City Hall Choral. Panalangin ng Bayan ng Diyos. Aming Diyos ng buhay at kasaysayan, kami po ay naririto ngayon upang minsan pa ay aming kilalanin ang iyong kadakilaan. Pasasalamatan at papupurihan ka dahil sa iyong kapangyarihan. Naririto po ang iyong mga lingkod bayan at mga kumakatawan ng aming mamamayan sa pagnanais na kami ay iyong pangunahan. Pagkat tanggap namin, O Diyos, na kami ay mayroong mga kahinaan. Panginoon, tanggapin ang aming dakilang pasasalamat sa nagdaang halalan, pagkat batid po namin na hindi niyo ito pinabayaan. Naging matagumpay at mapayapa ang kabuuan ng pagpili ng iyong bayan sa mga nais mamuno ng bawat mamamayan. Kaya naman, O Diyos, ng katarungan at kapayapaan, dalangin namin iyong pakinggan. Haharap na naman po kami sa isang bagong yugto ng aming paglalakbay tungo sa ikauunlad ng iyong bayan. Kami ay iyo pong samahan. Dalangin po namin na sana ay pagkalooban ninyo ang aming mga pinuno ng iyong karunungan
upang sila'y makapaglilingkod ayon sa iyong kalooban, hindi ang makasariling kaparaanan. Ipagkaloob mo po sa kanila, Panginoon, ang damdaming maglingkod muna sa iba at ang sarili ay isang tabi muna. Ilayo mo po sila sa anumang uri ng pandarambong na siyang sanhi sa ikapaghihirap ng iba. Umaasa po kami, O Diyos, na mangyayari ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa iyong kaharian sa langit. At nawa ang iyong pagpapala ng kapayapaan, katarungan, pagkakaisa at pag-iibigan ang siyang sumaaming lahat ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ng Diyos na manlilikha, tagapagligtas at diwang patnubay. Amen. Amen. Kindly be seated. Thank you very much, Father Rex, Reverend Sancho, and Naga City Hall Chorale. Team Naga's oath-taking will not be complete without hearing the voice of Naga, and whose voice we will be hearing soon at the halls of Congress to represent the people of the 3rd District of Camarines Sur. Ladies and gentlemen, for the opening message, the Honorable Gabriel Hidalgo Bordado Jr., Representative-elect of the 3rd District of Camarines Sur.
Salamat kay Allen Riondanga. Upakanta po si Allen Riondanga. Matibayo na siyang maray Master of Ceremonies. Subago siya man sinag-MC sa kuya, duman sa Kalabanga. Nakulaon pong maray na onra para sa sakuya na magtaram digdi po sa oath-taking ceremonies kan sa tuya pong Team Naga. So bago po ang gabos, gusto ko pong tawananing paggalang an sa tuya pong presumptive Vice President of the Republic of the Philippines, Leni Herona Robredo. Kaibanan po an sa iyang mga aki. Ano to? May sounds eh. Yaon po ang sa kuyang inaanak, si Aika. Yaon po si Tricia. Asin yaon po si Jillian. Siringman, yaon po ang Team Naga. Si mga incumbent officials, asin si mga incoming officials kan sa tuya pong namumuta na syudad, ang puso kan Bicol, pinapanginutan po kan matibayon na Mayor Alcalde John Garcia Bongat. Asin ang boss mi sa sangguniang panglungsod, ang matibay na Vice Mayor Attorney Nelson Ligacion. Yaon man po ang sakuyang esposa, si Gina, asin ang sakuya pong mga aki, si Marian, si Ian, asin si George. Subago, sa Kalabanga, nalingawang kong i-acknowledge ang pinakabagong miyembro kan sa muyang familia, ang sakuyang son-in-law, si Eric Alfred Cabral. Sa kabos pong mga representatives kang man iriba-ibang ahensya kan gobyerno, man iriba-ibang sektores, sa mga empleadas kang City Hall, sa kabos pong yaon ngunyan, ang mga barangay officials, barangay captains, barangay kagawads, pati na po ang mga empleyado-empleyada man sa mga barangay councils, gabos pong yaon digdiyo sa The Tent. Maray na hapon po sa Indo Gabos. Subago, may nag-warning sa kuya, dahil maghiribian. Subago kaya emotional ako duman sa Kalabanga eh. Dahil ko ito pigi-expect eh. Ako baga, pag-abot sa tararaman, dahil ko makontrolan sa kuyang sa diri sa pagtaram. Alagad may mga momento na medyo talaga masakit. Dahil ito ang sa kuyang pighalian, naghihinakit ngani, 28 years akong nagserbi sa syudad ng Naga, dapat bumalik man ako duman sa banwaan na kinamundagan ko malo yung iba kundi ang Kalabanga. Iyan po nakula man na onra sa sakuya na almost 30 years na po ako sa gobyerno lokal kang Naga. 22 na taon po ako naging elected official po kang 1995. As in, pinili ko po na mag-oath-taking duman, may go signal ang sa tuya pong alkalde, John Bongat, ning huli ta iyo nga na yan, Kalabanggaan sa kuyang ginikanan. As in, pinili ko po ang petsang May 27 dahil very significant po ini yung maray. Ini po ang 58th birth anniversary ni former Mayor, former Secretary of Interior and Local Government, Jesse Manalastas Robredo. Ang sabi ko po sa Kalabanga, kung mayo po si Jesse, mayo man kami ngunyan digdi. Siya po ang nagpuon, siya po ang nagtaos sa muya ning maninigong oportunidad na makasirbi po sa Indo, bako lang po sa Naga ngunyan, kundi ngunyan sa luwas na po ang Naga,
Kung mayo po si Jesse, mayo po si Gabi. Yan po ang sakuyang pigtutubod na prinsipyo. As in, bigas sabi ko man sa kadaklan, na nahahadit ako kan kamugtakan ko ngunyan. For the first time, maluwas po ako sa sakuyang sa diring syudad. Ang mimirar kong harong na tiniran ko ning halawig na panahon. For the first time, 7 lang dagdag na local government units ang sa kuya pong aasikasuhon. 8 po ang syudad ding Naga. Alagad, mayo sigurong dai madadara sa pangadji. Sinabi ko kay Father Rex Hidalgo, ang sa kuyang pinsan, nagabos ng mga santo asin mga santa, kabali na ang maangles asin dominasyones sa kalangitan. Ang sakuyang inapudan, tangani pong makagana ako sa nag-aging eleksyon. Kadakula pong maray ang kapasalamatan ko sa Indugabos. Salamat pong maray sa mga taga-Naga, taday po nindo ako pigpabayaan. 13,000 plus ang botong ginanahan ko po digdiyo. As in, iniyo ang nagtapal kang kadakul-dakul kong kadaugan sa ibang lugar. Kaya, Naga, dai ko ng God, mahahali iniyo sa puso ko as in sa saguyang pag-isip. Nag-urulay na po kami na Mayor Jan, na Vice Mayor Nelson, katong mga nakaaging aldaw. Padagos po ang satuyang pagtatarabangan. Pigahalata po ang proclamation kan satuya pong Vice President. As in, sigurado kita, she will be proclaimed as the first Bicolana Vice President of the Republic of the Philippines. Dakulaan pong bagayan na siya po magtukaw bilang Vice Presidente dahil medyo dahil kita pigswerte sa pagiging presidente. Ngunyan, siya na po ang leader pangnasyonal sa kawaranta ning naging presidente. Ihilingon ta po sa masunod na aldaw ang mga developments. Ngapit, lalo pong maging mapusog ang satuyang pag-iiribanan sa kuya pong commitment na kung ano po ang ginibaw ni Congresswoman Leni Robredo sa kuya man pong gigibuhon. Kung ano po ang sa iyang pinasunod sa kuya man pong ipapasunod. Garo day ka nagtutubod, Councilor John Labadia. An sa kuya lang pong commitment kiraray, magtarabang-tabangan kita. Dahil ko po ni kayang sulo lang na mayo akong suporta, hali po sa puso kan Bicol, ang syudad ning Naga. Dapat all out ang po kiraray ang suporta nindo sa pagpuon ko na magtrabaho bilang representante, bako lang po kang syudad ning Naga, kundi kang bilog na 3rd District kan Camarines Sur. Tatapuson ko na po ang sakuyang iniyong pagtaram. Dapat pabiluhon ko man si maralaog na mga opisyales kang syudad ning Naga. Again, let me quote Ted Kennedy. Bako na si Gabriela Mistral, si Ted Kennedy man. Ang sabi niya baga, for all those whose cares have been our concern, our work goes on, our cause endures, and our dream shall never die. Thank you very much. Mabuhay po ang Naga! Mabuhay po si Vice President Leni Robredo! Mabuhay po ang Pilipinas! Thank you. Thank you very much, Sir Gabi. We will now proceed to the oath-taking ceremonies to be administered by the representative of the 3rd District of Camarines Sur, and on June 30 will be leading us as Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Leni Herona Robredo.
We will be starting with our city councilors. As we call your name, kindly proceed on stage. Ang kasurog kan mga kababaihan, re-elected Councilor Cecilia Neni Velus de Asis. Tabay sa edukasyon kan Lambang Nagenyo, re-elected Councilor Gregorio Greg Abunal. Ang doktor kan mga taga-Naga, City Councilor-elect Jose Sani Ranyola. Ang malalaumang kaantabay kan mga kaakian, re-elected Councilor Elmer Baldimoro. Ang sandigan kan mga urban poor, re-elected City Councilor Mila Miles Rakid Arroyo. Ang amigo kan mga parauma, Councilor-elect Julian June Lavadia Jr. Ang bantay kan Pasi Orden kan syudad, Councilor-elect Joselito Lito del Rosario. Ang boses kan barangay, Councilor-elect Vidal Castillo. Ang kabarkada kan mga jóvenes, re-elected Councilor Rayan Cedric G. Rintoy. Ang ladawan kan maurop na Nagenyo, Councilor-elect Salvador Badi del Castillo. Pakitaas tabi kan sa tuyang tuong kamot, asin magsunod sa kuya. Ako si, pakisabi kang pangaran, na nahalal sa katungkulan bilang ng lungsod ng Naga, ay taimtim na nanunumpa, natutuparin ko ng buong husay at katapatan, sa abot ng aking kakayahan, ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan, at mga iba pang pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, na aking itataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas, na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasiyanawa ako ng Diyos. Congratulations. Thank you to our city councilors. We will now have the oath taking of the city vice mayor. May we now request on stage, together with his family, Vice Mayor Nelson Ligacion.
Hinahanap ko si ibang aki. Sabi ko, sasaro na lang anatada. Pakitaas ng inyong kanang kamay at sumunod sa akin. Ako si Nelson Ligacion, Nahalal sa katungkulan bilang City Vice Mayor nahalal sa katungkulan bilang City Vice Mayor ng Lungsod ng Naga, ng Lungsod ng Naga, ay taimtim na nanunumpa, ay taimtim na nanunumpa, natutuparin ko ng buong husay at katapatan natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, sa abot ng aking kakayahan, ang mga tungkulin ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan ng aking mga kasalukuyang katungkulan at ang mga iba pang pagkaraan nito'y at ang iba pang pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol na aking itataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas ang konstitusyon ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Nasusundin ko ang mga batas, Nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral at mga dekretong pinaiiral na mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas ng Republika ng Pilipinas at kusa kong babalikatin at kusa kong babalikatin ang pananagutang ito ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasiyanawa ako ng Diyos. Kasihanawa ako ng Diyos. Congratulations. Thank you very much, Vice Mayor Nelson Ligacion, Ma'am Marion. Thank you very much. We'll now move on to the taking of the oath of the City Mayor. May we now request on stage, together with his family, Mayor John Garcia Bongat. Pakitaas po kang tuong kamot, asin magsunod sa kuya. Ako si John Garcia Bongat, John Garcia Bongat, na nahalal sa katunggulan bilang City Mayor ng Na- Lungsod ng Naga, na nahalal sa katungkulan bilang City Mayor ng Lungsod ng Naga, ay taimtim na nanunumpa, ay taimtim na nanunumpa. natutuparin ko ng buong husay at katapatan Natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ang mga tungkulin ng aking mga kasalukuyang katungkulan ng aking mga kasalukuyan Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol na aking itataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas ang konstitusyon ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. na tunay na mananalig at tatalima ako rito, Nasusundin ko ang mga batas, nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito
ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasiyanawa ako ng Diyos. Kasiyanawa ako ng Diyos. Congratulations. Thank you very much, Ma'am Lenny. Thank you very much, Mayor Bongo. And now, let us listen to the message of our matibay na timon, kan Konseho Kanaga. Ladies and gentlemen, Vice Mayor Nelson Ligacion. Our guest of honor, presumptive Vice President Maria Leonor Herona Robredo, Congressman Gabi Bordado Jr., Mayor Jan Bongat, members of the 12th Sangguniang Palunsod, colleagues in government, barangay officials, friends, guests, my fellow Nagueños. On May 9, 2016, we witnessed a landslide victory for Naga. At the national level, history was made as a Nagueño, the widow of our beloved former Naga City Mayor, Jesse Robredo, the Honorable Maria Leonor Herona Robredo, was elected to the second highest position of the country. In the district, we also saw how our colleague, the Honorable Gabi Bordado Jr., was kicked up to the House of Representatives. At the city level, the whole Team Naga was once again vested with the complete trust and confidence of the Nagueños. Amidst depraved strategies to test our resolve, we firmly stood our ground and remained resolute and united. Our enemies tempted us with means of short-term indulgence, but we as a people had strongly affirmed that the city's long-term success and our children's future and prosperity are not for sale. It is non-negotiable. Huli kayan, sa indugabos na mga nanindugan para sa padagos na pag-uswag asin pagprogreso kan syudad Kanaga. Salamat. Sa mga pag-iriba sa Team Naga, asin sa mga empleyado kan City Hall, an sa kuya pong dakulang pasasalamat. Iyaon po dyan, asin sa tuyang palakpakan, Mayor Jan Garcia Bongat. Siringman si Councilor Neni Diasis, Councilor Greg Abonal, Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Elmer Baldimoro, Councilor Miles Rakid Arroyo, Councilor June Labadia, Councilor Lito del Rosario, Councilor Vidal Castillo, Councilor Rayan Rintoy,
as in Councilor Buddy Del Castillo. Siring man sa tulos-tulos na nagpromesa nin mga proyekto asintabang sa satuyang syudad. Matapos an sa iyang proklamasyon, palakpakan ta po, Congressman Gabby Bordado Jr. An sa kuya man na pasasalamat, ninhuli sa padagos na pagtaon nintabang, giya asin inspirasyon, kan sa tuyang Vice Presidente, palakpakan ta po, Her Excellency, Vice President Maria Leonor Herona Robredo. Sa sakong namumutan na agom, si Attorney Marion Eloisa, asin sa kuyang mga aki, tulo po an mayo ngunyan, inulit ang maiklase pa, alaga diyaon po dyan si Neptali, ninhuli sa dayaday na pagkamuot, asin pag-intindi, salamat. Sa mga naglapigot kan sa tung kapangganahan, sa mga daing patod na nagtiwala sa kapasidad asin liderato kan Team Naga kaibanan an sa indong lingkod. Dakula po an sa kung utang na buot, asin sa kuyang pinapasalamatan, an mga leader kan barangay, palakpakan ta po, an mga kapitan, mga punong barangay, nayaraon po digdi, mga kagawad sa pamamayo po ni Kagawad Lulit Nantes, ang KSBK President, mga pamayo kan manlain-lain na organisasyon, asin mga campaign volunteers, ang kapangganahan po kan Team Naga, kapangganahan tagabos, kapangganahan para sa marhay na puturo kan sa tung syudad. Thanks to your energy and time, opportunities for Naga's robust growth are further waiting in our doorsteps. To tell you the truth, I am excited with the city's future. Though indeed, the past 3 years have been bountiful and fruitful. During my inaugural message in 2013, I forwarded 2 key points where the Sangguniang Panglungsod's performance must be measured. The first is promptness to pass sound legislations. And the second, the capacity to pass so-called welfare legislations following the exhortation of former President Ramon Magsaysay that he who has less in life should have more in law. On the first, we invested in modernizing our legislative procedures and we set up mechanisms for monitoring our progress. As a result, the disposal rate of the City Council went up from a mere 28.57% in July of 2013 to 87.57% as of April 30, 2016. On the second point, we opened our sessions to the public and solicited their comments on both proposed and even enacted legislations. The Sangguniang Panglungsod Student Participation Program and I Engage have made sure that our people are part of our policy-making processes. To ensure that the grassroots are truly well involved, the Council has even went out of its way to bring down the city's best performance practices to the barangays through our Enable program. An efficient government coupled with an engaged citizenry is the reason behind coming up with responsive measures that have helped shape Naga as the most competitive component city in the Philippines. It is also the reason why our City Council was hailed as among the outstanding Sangguniang Panglungsod in the entire country. The past was bright, but I strongly believe that the coming years
will be much brighter. The best will definitely become better. On the part of the Sangguniang Panglungsod, we intend to advance the gains of existing mechanisms, learn from lessons of history, and from there, plan and draw a world-class, self-reliant, and caring city, not just for this generation, but also for the next ones. The best time to plant trees is now. Given this, it is our desire, as soon as possible, to formulate, subject of course, to your scrutiny and participation, a proposed legislative measure ordaining the city's basic ordinance and crafting a 30-year urban development plan. Businesses in the city are vigorously expanding, investors and migrants are coming. Along with it, traffic is congesting and our population is exponentially increasing. Thus, in order to avert the problems that have come along with development and growing population, we need to strategize as early as today and put in place the necessary preventive and corrective protocols and systems. The basic ordinance and the 30-year urban development plan will also serve as a roadmap, a blueprint, through comprehensive consultation with all sectors of the community. The ordinance and the plan will contain the aspirations and dreams of the Nagueños for themselves and for the city, and as such, will serve as a guide or decision criteria for current and future city officials. Our critics say that Naga is no longer a maugmang lugar. They are greatly mistaken because Naga is not just a maugmang lugar. It is fast becoming a mas maugmang lugar. Today, we give you, our dear Nagueños, our pledge that we will never rest on our laurels. With the able leadership of Mayor Jan Bongat, the promised assistance of Congressman Gabby Bordado Jr., as well as the continuing support and inspirations being provided by Vice President Leni Hirona Robredo, and of course, with the untiring support of each and every Nagueños, the city will soar to further heights. Mabuhay po ang Naga! Mabuhay kita mga Nagueños! Thank you very much, Vice Mayor Ligacion. At this point, let us listen to the message of the person who brought our city to where it is today, and the leader who took us to new heights. Friends, ladies and gentlemen, Mayor John Garcia Bongat. Thank you, Allen. Sa sakuyang pamilya, Farah, Jade, and a new member of the family, Baby Shan. Sa ko po mga partidaryos, riyaan po dyan. Salamat sa daing sawang pagtabang, asin paganduyog sa sakuya puon kan 2001 hanggang unyan, hanggang 2019. Sa satuya po masunod na Vice Presidente kan Pilipinas, Presumptive Vice President Leni Robredo. Salamat po sa imong presensya, being
our administering officer in this afternoon's oath-taking ceremonies of Team Naga for the 9th consecutive election. Ubos kung ubos. Gabos kung gabos. Congressman-elect Gabby Bordado and family, Aika, Tricia and Jillian, Vice Mayor Nelson Ligacion, and Attorney Marion and family, the incoming councilors, and of course, the outgoing, like Councilor Babet Labadia, Councilor Celine Tuason, and Councilor Nathan Serio, our very supportive families, mga punong barangay, as in mga kagawad, kang 27 barangay, kang Syudad de Naga, our friends, guests from the government and non-government organizations and sectors. Gabos pong rayaon mo niyan, ladies and gentlemen. Kung bako po sa Indo, mayo man po kami. Enot po sa Gabos, salamat sa Indong presensya. Iyan po sa rong pagpahiling kan sa Indong pagpadangat sa Samuya. Ang sakuya man pong pagbati, nin maugmang kompleanyo, sa padangatang dating alkalde as in DILG Secretary Jess Robredo. Siya po baga, ang inspirasyon kan lambang saro sa Satuya. Urog na sa Team Naga, na tumultol asin pumakaray, takitang mga taga-Naga, dai pinatuod sa pwede na. Naging kultura na. Sabi nga ni po ni Sec Jess, maging marhay kesa dati. Ang ngunyan dapat maging marhay kesa kasuugma. Ang nugma maging marhay kesa ngunyan. Iyan po ang kultura na nananalaytay sa dugo kang Team Naga. Maswerte po kita. Taan legasiya ni Secretary Jess Robredo, pinapadagos kang satuyang Vice Presidente Leni Robredo, asin yaon pa kasurugta ang matibay na masunod na Congressman Gabby Bordado. Surumpay manggiraray ang tubo poon sa taas hanggang sa baba. Sa syudad na ini, day po pwede and pwede na. Taan dapat, kaya pa. Kung kaya tang isipon, kaya tang gibuhon. Hilinga po nito si Gabby. Tangon yan, congressman na kan 3rd District, kan Camarines Sur. Uro pakiman po nito. Libre po ang pag-upak. Well, I feel that this is my valedictory speech. Valedictory huri na po ining speech ko bilang alkalde kan sa tuyang padangat asin namumutan na syudad nin Naga. Maugmang lugar. Proud ako na genyo. Mga tataramon na lalo pa po nagpapaorgulyo, bako lang po sa Samuya, bilang mga opisyalis, lideres kan sa tuyang syudad. Nagpapaorgulyo sa lambang saro sa Satuya. Nagenyo, nagenya, babae, lalaki, aki, gurang, maedad. Gabos po kita, kabali. Minister pang inapod ang satuyang syudad na matibay sa pig-aapod na inclusive and participatory governance. Kung dai po kabali, ang gabos, dai pag namamatian kan lambang saro sa Satuya, nakabali siya sa paggogobernar, sa paghasi ng mga marayrahay na mga desisyon,
para po sa orog na ikakauswag kan sa tuyang syudad. Marikason po baga ang paglayog kan panahon. Before I knew it, from 2001 up to now until 2019, from councilor to mayor, because of you, because of your full support, I have dedicated almost half of my life, not only to serve my family, but to also serve each and every one of you in the prime of my life. I have dedicated the younger years of my life for this city I deeply love. Padangat ko po ang syudad na ini. Day po ako mahaloy bilang konsyal 2001 to 2010. As in, inalok, inako ang pagiging alkalde kan syudad. 2010 hanggang 2019. Kung kulang po ang pagpadangat ko sa syudad na ini. Sa totoo lang, sabiyon ko po sa Indo, gabos gigibuhon ko kung iyan ikakarahay, as in ikakauswag kan sa tuyang syudad. Gabos na talento ko, na aram ko, iyan gagamiton ko para sa satuyang syudad. Kung sa Tagalog, parang kailan lang, uya na, tapatapuson na po ako bilang sa indong alkalde kan namumutantang syudad ning Naga. Day man po ako maabot sa ikatulo as in huring termino ko bilang alkalde kan syudad ning Naga. Kung bako po sa suporta kan sa kong pamilya. Salamat para sa pamilya ko, sa indong suporta. Day po ako magiging matibay na alkalde kung mayo po sinda. Katuwang nag-iintindi. Kuminsan kulang ang kalidad, di kalidad na oras sa pamilya. Pero yaon, naginguwa na di pabayaan ang satuyang syudad. Bago pong pasil, araran po kan lambang saro sa satuya ng mga rayaon digdi. Nayaon sa public service. Partikularmente, pag-elective position. Dapat tatao magbalanse kan panahon, kan oras sa publiko asin sa pamilya. Bako pong madali yan. Pero saro po yan sa mga angat, sa lambang saro sa Sambuya sa Team Naga. At the end of the day, what prevails is our love, ang pagpadangat po sa satuyang syudad. Time and again, I've said that leadership is action, not position. Day po ako mahilig sa istorya. Ang gusto ko po, resulta. I have always focused on action because more action and less talk is what our people need. The ultimate measure of good governance is good results for you, for me, and for the entire city of Naga. We all love, we all attempt to love and to help. If you love your city, show it. Don't keep it. Data po, itago ang satuyang talento. Kung igwa mga ideya, sabiyon, para po maging marhay ang mga desisyon, kan pigtitiwalaan nindo mga opisyalis kan satuyang syudad. After all, we do not own this city. All of us own this city. And therefore, magtumarparte po kita para sa marayrahay na mga desisyon para po sa futuro kan satuyang syudad.
Be a law-abiding citizen. And only then can we say that I am a proud Nagueño, I am a proud Nagueña. Ibanan po nindo ako asinan bilog na Team Naga. Kay ba ang sa tuya pong Vice Presidente, Leni Robredo, Congressman Gabi, sa pag-atubang kan mga angat sa paabuton na termino. Kung kaya tang isipon, sabi ko nga ni po, kaya ta po yan, gibuhon. Let's not just think, let's not just dream. Let's do it! My fellow Nagueños and Nagueñas, each of us, you and me, are all part of one team. One Team Naga, one ubos kung ubos, one gabos kung gabos. Tarabangan po kita para sa futuro kan sa tuyang syudad. Thank you very much, Mayor John. At this juncture, we will be asking a message from one of the great leaders of Naga, a woman who remained standing at the last and made a mark in history as the first Bicolana elected as the second highest official of the land. Friends, let us listen to presumptive Vice President Leni Robredo. Mabalos, magtukaw tabi kita gabos. Marahay na hapon sa Indogabos. Pagtaong galang ta sa mga opisyales kang syudad sa pangingenot ni Mayor John, Vice Mayor Nelson, si gabustang mga konsehal, kabalin na si Pahali sa Kasipalaog. Siyempre sa tuyang bagong Congressman Gabi Bordado, sa tuyang mga barangay officials, mga barangay captains, yaon man po digdiyo si mga namamayo kang iba-ibang ahensya kang gobyerno. Maluya ang mata ko pero nasilayan ko na si PD Edna. Siguradong si ibang mga pamayo yaon man dyan. May sarong lamesa si Satuyang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Mga kapamilya sa City Hall. Sigabos na pong pag-iriba digdiyo sa syudad ning Naga, maray na hapon sa Indogabos. So bago po nakatukaw ako, sabi ko pag pinataram ako, halipot sa nang maray ang sasabihon ko, mapasalamat lang ako sa tabang nindogabos dahil ang hapon na niyo bako kuning hapon, pero hapon iniyo kang Team Naga. Pero subagong nakatukaw na ako, pigdadangog ko si mga pigtatararam, kang si mga nainot sa kuya, nahiling ko pa si Vice Mayor Ludi Asense, nasa ina si Doktora. Nahiling ko si Vice Mayor, garuday ko mapugulan na magbalik tanaw. Magbalik tanaw, tagaro marikason sa naang panahon, pero pigigirumdum ko kang kita nagpupuroon pa sana. Medyo mati-mati ko si sa kuyang kagurangan. Sa pigihiling ko sa lamesa, sabi ko, garo si kasabay midigdiyo nagpuon. Siyempre si Gabi dahil kaibanan siya ni Jess puon sa Bicol River Basin. Si Dr. Sani Ranyola, si Nene, si Boy pa ang nagpuon kang 1988. Siyempre si Doktora Asense. Inda si Father Rex kung buhay na kadto. Taubin mali si Father Rex. Siguro si ibang mga kapamilyata sa City Hall, iyo si pagpuon. Pero siguro, girumdumon talang kung paano kita gabus nagpuroon. Pigkasal kami 1987, day pangani sarong taon, pagkatapos kami kinasal,
nagdesisyon na si Jess na magdalagan para mayor. Kung natatandaan nindo, kang panahon na to, garulong shot na maray na manggagana siya. Dahil bago man siyang puli, hali sa Manila. Haloy siyang nawara, duman siya nag-college, duman siya nagtrabaho, nagpuli lang siya digdiyop, pakatapos kang EDSA Revolution para pamayuhan ang Bicol River Basin. Pero di pa siya nahahaloy, madalaga na bilang mayor kang Naga. Kung natatandaan nindo, anum sindang nagralaban ka ito, may Rocco, may Sibolo, si mga darakulang pangaran sa politika, sisay man ang mahuna na may pag-asang manggana. Siguro tandain niyo ni Councilor June Labadia. Mahilig kaya siya kato mag-basketball, sindang duwa ang magkakawat sa basketball. Dawa sa inadalan, nagkakawat ng basketball. Kang nagdadalaga na siya, ang sabi kang si sa iyang mga kalaban, mayo man yan aram si Jessie Robredo kundi mag-basketball. Tanda mo to, June. Iyan ang sa iyang kansyaw, 1987, 29 years old siya. 29 years old siya kadto, ako 22. Mas gurang pa sa kuya si Aika. Kaedad ko si Trisha. Apisar baby pa ang hiling ko kay Trisha ko niyan. Pero kaedad ko si Trisha at that time na nagdadalagan si Jess para mayor. Badus ako kay Aika, maaki ako dapat March. Iyo to si pinaka first local elections after kang EDSA Revolution. Kaya si election kato January 18, 1988. Di ko aram kung natatandaan ni Doktora. Igwasin ng kampanya sa Panikwason. Ka ito. Pero kang panahon kay kadto ang Pakol Carolina sa Kapanikwason garo ibang banwaan. Dahil dipisilo na maray ang pagsakat rough road pa. Kung natatandaan nindo, siguro magkaibang partido pa, si Pading Sadi, saka si Jess Kato, saka si Boy. Pero kung natatandaan nindo, nagkarandidatuhan ka to, kababagyo sana. Kababagyo sana, mayong kuryente ang Naga, ning 2 bulan. May rally si na Jess sa Panikwason, late afternoon. Inaapudan ako sa telepono. Magsakat ka ngaya digdiyo ning generator, na mababanggihan kami, mayo kaming darang generator. Madara pa padagos ako ning sound system. Nakahanap akong generator, nakahanap akong sound system, pero mayong madara. Nakahanap akong truck, si truck ni mother-in-law sa koprahan, pero mayong driver. Dahil kaipuhan na, ako ang nag-drive kang truck. 7 bulan ang sakuyang tulak kay Aika. Ako si nag-drive kang truck, karga ko si generator, karga ko si sound system. Pag abot ko sa Panikwason, di pa makakabagtas ang truck hanggang sa may kanto lang siya. Ito bagang bago magtuo. Bago magtuo sa sentro kang Panikwason, hanggang may tindahan duman, hanggang duman lang si truck. Pagbaba ko sa truck, si Doktora Asensi ang nagsabat sabi sa kuya, maaki ka na baba. Sabi ko, Doktora, dai pa po, sa Marso pa po ako maaki. Ay, tahababao na ang tulak mo, maaki ka na. Sabi ko, dai pa po, ma-eleksyon ngo na, sa Marso po maaki na ako. In short, nadagos si rally, nadara ko si generator, nadara ko si sound system, ako pa si nagbaba ulit. Pero kambangging ito, nagputok na si bag of water ko. Dinara ako, hinatod lang ako sa Mother Seaton, mayo si agum ko, mayong magurang, tahde pa man nga ako maaki, mapahiling lang ako. Pag abot ninda sa ospital, yaon na si Aika. 7 bulan kang sa kuya pinangaki, January 12 ko si Aika inaki, January 18 ang eleksyon. Pagkaaki ko sa iyang amay na aga, pagmata ko sa nang udto, nag-aasikaso na ako kang gabos. Nasa ospital pa ako. Pero dahil ako ang bantay kang headquarters,
inaasikaso ko na si Gabus na kaipuhan sa eleksyon. Hard life na maray, si eleksyon kadto. Natatandaan ko, kami lang ni na June, si June, ako, si Vice Governor Ato, Peña, kami sinagtatarabangan sa headquarters. Nag-eleksyon, nagbotohan, pagkaboto mi, nagturog kami ni Jess, dyan kamami, sa Monterrey. Habo ming madangog ang resulta kang eleksyon sa radyo. Dahil di imi ngani, di pa man ba katuuso ang mga survey. Di mi aram kung may kapangganahan. May nag-abot kaming kaibanan mi sa harong, nagboboto sa Kalawag. Pag-abot niya, sabi niya, Kuya, gana ka duman sa muya sa Kalawag, saka pa lang kami nagburuhat. Nag-ikot sa mga eskwelahan. Gitgita na maray silaban, mayo pa ka mga computer, mano-mano pa. Pero nanggana si Jess 900 votes. 900 votes, 24% lang kang boto. Gana si Doktora Asense. Pero top-notcher ka katupad di ano? Top-notcher si Pading Sani, pero magkaiba pa sindang partido. Ang nakaluwas na kagawad sa partido ni Jess Tulusa na 7 sa Balyo. So naglaog siya sa City Hall, gulpi ang habo sa iya. Very, very difficult. Si primerong mga bulan niya, si mga gusto niya inuulang kang sanggunian, kang naglaag siyang bandiklak, tanda ko nag-threaten mag-rally ang mga empleyado. Kang nagpa-exam siya sa mga empleyado para mahiling niya kung saan dapat si mga assignments, nag-threaten din na mag-strike. Dipisilo na maray si iyang first term. Si Naga City Public Market kadto 1 month before the elections nasulo. Halos buong market nasulo. Di ko aram kung tanda nindo, halos sarong taon si gabos na mga stallholders yaon sa tinampo. Iyan si syudad ning Nagang inabutan ni Jess. Habo sa iya ang kadaklan sa mga tao, mayong pagtubod sa iya dahil hubin pa siyang maray, sisay man inimayo ning pagkaaram, in shambles si kadakol na institusyon sa Naga. Grabe si problema ta sa urban poor, grabe si problema sa illegal gambling, kadakol na maray problema. Pero nagdesidir. Natatandaan ko sa primerong taon, kan sa iyang pag-mayor, pigdesisyonan na iluwas ang mga terminal sa Central Business District. Kang niluwas si mga terminal sa Central Business District, 76 na kaso ang inatubang. Pero, dai nagpatanyog. Kang pigluwas si mga terminal sa Central Business District, ang pinakainot na tinamaan ng mga negosyo gabos kang pamilya. Dahil si negosyo kang pamilya gabos harani sa terminal. Pero, dai nagpatanyog. Si Inot na paghiling sa iyang may pagkadiskumpiyado, ang lambang sarong na genyo. Luway-luway na hiling na ang tahong iniyo, desisyonadong pakarayon ang syudad. Kadakol man giraray ning naaanggot, in fact, kampatapos na si sa iyang, katukayang first term niya, halos 4 na taon ka mo pa di. Halos 4 na taon dahil January si election. Kang patapos na si sa iyang first term, kadakol siyang dating kakampi na habo na sa iya. Si sa iyang political godfather, nagkaigwan na sindang falling out dahil sa wedding. Pero, dain nagpatanyog. May eleksyon ulit 1992. Pag-eleksyon ng 1992, si dating kakampi, diin nakakampi. Pero si mga dating dai sa iya nagtutubod na sa iya. Sina Pading Sani, sina Boy, nag-iribana sa iya ka 1992. Pero pinalabanan siya sa sadiri niyang tiyaon. Medyo takot.
medyo takot si Jess na sa laban na ito. Kung natatandaan nindo, iyo to si panahon ng Bunyog Banwaan. Natatandaan pa nindo to. Tatandaan nindo si panahon ng Bunyog Banwaan. Ang pangontra takad to, lakas ng kababaihan. Iyo to si taon na pig-organisar ta si lakas ng kababaihan. Tanda ko si Aika, 1991, madali mag-eleksyon, sadit-sadit pa yan. Pigsugo ako ni Jess mag-organize ning kababaihan. Permi ko yan bit-bit. Namamatangaan kami na kuryente pa ko kato sa Riverside. Hain si mga taga-Sabang. Inda ko may mahurubi na kaya ang mga taga-Sabang ngunyan. Pero di ko aram kung may nakakatanda pa. Sa pag-organize ko ning lakas ng kababaihan sa Barangay Sabang, na kuryente pa ako doon. Kadto pig emergency pa ako to. Pero si Aika, solo ko palang aki. Permi ko ining bit-bit sa auto. May dara akong tamong, ulunan, mga kawatan, libro, kakanon, dara ko yan gabus habang nag-organize ng lakas ng kababaihan. Nag-organize, bako lang barangay, sona-sona. Hanggang itong pag-organize, nag-culmination ito. Tanda garon ni Gabi. Day nakita meeting di avance. Pero iyo to si Torch Parade ka mga kababaihan. Di ko aram kung tanda panindo. Garo kita na lang gabdig di si mga gurang. Pero iyo yan si sa tuyang pinaghalian. Magpuon 1992 hanggang ngunyan. Sabi ni Mayor Jan, 9 ng eleksyon. 9 na eleksyon ang Team Naga, 12-0 pirmi. Aram tagabus, na ang 12-0, bako yan magic. Aram tagabos, na ang 12-0, mayo yan halong dayak. Aram tagabos, na ang 12-0, pinagpapagalanta iyan. Day 1 kang kita nagtutukaw hanggang sa katapusan. Sa interong Pilipinas, kita lang garo ang may record na 9 consecutive elections, 12-0. Pero aram tagabos na iyan bako dahil sa sarong tao. Bako iyan dahil kay Agumko, bako iyan dahil kay Mayor Jan, bako iyan dahil matitibay lang ang Team Naga, pero dahil yan sa tuya gabos na yaraon digdi. Kita gabos na nagtiwala, kita gabos na nag-anduyog, kita gabos na handang magsakripisyo, magpagal, para si sa tuyang mga pangiturugan, makakamtan taning sarabay. Kadakol man na mga lugar na makukusog ang pamayo. Pero pigaadalan ko, kang ako congresswoman na, pigaadalan ko, ano ang kaibahan kang Naga sa ibang lugar? Ang katibayan ta, bako lang nasa sarong tao. Pero ang katibayan ta, yaon sa lambang sarong nagenyo. Bako na si Jess Mayor kang 2010, pero naman tinirta si katibayan ta, mas lalo pa kita nagtibay. Nagada na siya 2012, pero si gabos na pinunan niya, padagos tang pigpapaurog. Nagirumduman ko si sinabi niya sa saro sa mga interviews kang siya nabubuhay pa. Na si katibayan kang Naga, bako dahil matibay ang leader. Pero si katibayan kang Naga, nakasandig sa pagtubod, na igwa kitang leader na nag-i-inspire, para kita gabos, mas maging matibay pa kung hain na kita ngunyan. Kaya ka naghali si Jess, kadakol si Karibay. Bako lang nakasing tibay niya, pero baka mas matibay pa sa iya. Iyan si Perminyang pigsasabi, kang siya patapos na maging mayor kang Naga. Nadai ako naghahadit na mapapaduman sa Mayo si sakuyang pinagpunan. Dahil nahiling ko na dawa Mayo na ako, kadakol akong iwawalat, na bako lang kasing tibay ko, pero mas matibay pa sa sakuyap. Kaya kita, si Mayor Jan, sabi niya, valedictory niya na ini. Di pa man mayor, kapunan pa sa naman ini kan pantulong taon pa. Pero sigurado ako na sa masunod na inaugurasyon,
kang masunod na alkalde sa Naga, mataram si Mayor John para i-deliver na si sa iyang valedictory. Pero ang pagmati niya, siring man kan si pagmati ni Jess, kang siya nagpaaram kan 2010. Naiwawalat ko ang Naga sa marhay na kamot. Mayo kitang paghadit, kaya ka nakaaging eleksyon, naghahadit si iba, may barakalan boto, may arog ka ni, may arog ka ako mayo lamang paghadit. Dahil ang tao, pag nakamati na ning sarong klaseng lideratong dayaday sa nasa pagsirbi, di na siya maako ning ibang klaseng liderato pa. Ang hahanapon niya lang, di siya matugot na mas garo pa urong kita pirmi. Ang hahanapon niya lang, si mas matibay sa nakatukaw mo niyan. Kaya pag pinag-uulayan ang Naga, iyan si Permi kong sinasabi. Kung natatandaan nindo na napatrouble pa ako. Dahil sa pagyayabang ko sa Satuya. Permi kong sinasabi, sa Naga kadakol man kami naginibo, na daig kami nag-resort sa mandadatang paagi. Aram tayan gabus. Kaya pag sinasabing ako maray na leader, garo ang pinag-uulayan nindo bako ako. Aram manindo si pinagpunan ko. Ay mga aki, yan tulo kong aki, nagdarakula yan sa City Hall. Kung natatandaan kan si mga City Hall employees digdi, ang mga aki, dumambaga sa opisina, sa mayor's office. Si Jess, dayman siya nag-uopisina duman sa laog. Permi lang siya digdiyo sa, garo baga siya padi, bakong iyo, ang nagigiramduman ko sa iya, duman sa long table niya, garo siya padi na nagpapakumpisal. Sa wala mo na makaulay, mairisog, tuunaman, arog-arog kayan. Si Aika, si Tricia, saka si Jillian, nagdarakula iniduman sa inner room ni Jess. May mga daralang ning tsupon, may darang, ako working mother, may mga darang kawatan, may mga darang adalan, may mga darang libro, pero nagdarakula yan duman. Ang kakarawat, si mga aki man, kan si ibang mga empleyado. Pero ang gusto kong sabihon, si personal ming buhay, day na pwedeng masuway sa buhay ni Jess bilang naging mayor kang Naga. Kaya dawa mayo na siya pati ang mga aki. Dawa ako sibut na sa national sa hiling ko. Day man makuyog na mapalaag sa mandata. Natatandaan ko, bago pa lang mayor ng ning Naga si Jess, tagatabok pa kami kadto, barabanggi pakakapamanggi. Nag-iikot kami sa intirong Naga. Ako ang nagdadrive. Nahiling manindo permi kami ako ang nagdadrive, pasahero ko siya, nakasakat pa ang bitis sa dashboard kang auto. Nag-i-inspect kami kang gabus na tinampo. Di ko aram kung si ang taga-GSD digdi. Pero si mga first 2 terms ni Jess, ang ginigibo mi barabanggi, pag nahihiling niya na may pundidong street light, nagaanggot na. Permi niyang sinasabi, pag may pundidong street light, sinyalis yan na dain nag-work ang city government. Kadto sigisigi pa si Bagyo digdi. Natatandaan nindo si image ni Jess na dawa alas 2, alas 3 ting aga, pag naghupa ng dikit ang duros, yao na siya nagtatrabaho. Ang gusto niya, pag liwanag kang aldaw, malinig na. Kung di pa ngaya malinig, ang impresyon kayan, dai nag-work ang city government. Kaya si tratamiento sa pagmanihar kang syudad, garuman lang si pagmanihar kang pamilya. Mala, taday kami nakapaharong, kang siya pa man ang mayor, di man pigpapakaray ang City Hall. Garo kang 2010, pakatapos na, kang cabinet secretary na siya na luway-luway pigpapakaray na ang City Hall, sabi ni Jess, maray man na dain ako nag-mayor, tapakaray, nagagayo na ang City Hall ngunyan. Kaya pag nag-aagi ako niyan sa City Hall na magayuno na, pigkakaulay ko siya. Sabi ko, hiling at magayo na ang City Hall. Pero si pinakapunto lang kang urulay na ni, kadaklan sa halawig na si pinag-iribanan. Bakong gabos na panahon, nagkakasundo kita gabos,
Igong mga panahon na igwaman da ipagkakaintindihan, pero sa kinatapusan kang gabos, pareho sa naman si pagtubod ta. Na mayong ibang paagi ning maray na paggobernar, kundi maray na buot, higos sa pagserbi, saka itong sarong klaseng lideratong nag-i-inspire. Perming may kasabihan, duwa daa ang klase ning mga leaders. Itong leaders na nag-i-inspire, saka si mga leaders na nagdadara ning pagkatakot. Pareho man daa pigsusunod. Pero, itong leaders daang nagsusunod dahil natatakot brings out the worst in people. Itong mga leaders bring out the best in people, the worst in people. Pag nagsusunod sa iya dahil may pagkatakot. Pero itong mga leaders na nag-i-inspire, ini yung sa mga leaders na nag-bring out kang best in people. Gusto ko magtubod na si mga leaders na digdisanaga, puon ka to hanggang ngunyan. Iyo si mga klase ng leaders na nagtataon ng inspirasyon dahil nahihiling ta na nabibring out niya si best sa satuya gabos. Kaya si pagtaram ko ngunyan, pagpasalamat na din. Pagpasalamat sa mga nawalat ni agum ko. Na dailang padagos si sa iyang pigigibo, pero pinakaray pa ining lalo, pinaurog pa ining lalo. Ang sakuyang pagtubod, iyon niyo si pinakapusog na pagtaon ning ondra sa iyang memory. Deita man kaipuhan ipagpara-exalt si agum ko. Tadei man siya kayan komportable aram nindo. Pero pag nahiling niya na si tinanom niya lalo tang pinatalubo, iyo yan si pinakamaray na pagpahiling na inuondra tagabos kung ano man sinatanom niya sa tuya. Daingon ako mataram tungkol sa saguyang pagiging VP, ngunyan pa lang na aldaw, hopefully, matatapos ang canvassing. Pero as an inside information, bako man inside, tayo nasa COMELEC website na, malamang ako mga 263,000. Kaya si kung pigihilingin do ang COMELEC website, nagko-compute ka mo, na-compute na sigurado nindo. Kadakol nagsasabing nandaya kita, pero di ko kaipuhan depensahan ang sarili ko sa indo dahil aram nindo na bako yan totoo. Di ako madepensa dahil ako saro duman sa mga nagtutubod, nasisay man ang malaog sa sarong poder dahil sa pandaraya, mayo siyang mandato kan tao. Kaya sa indo, mga nagtutubod, padagos na nagtutubod, na bako mang kitang arog kang pigsasabi kang iba, salamat na maray. Data man mapiplis ang gabos, pero may saro pa akong pasalamat. Aram nindo, kada naanggot na mga aki ko, tahalawigo na ako nagtataram. Last na, kang election kaya, kung natatandaan nindo, dawa ka tong virtually unopposed si Jess. Iguan ng dekahon na day sa iya nagbabotong 9,000. May 9,000 digdi sa city na talagang day nagboboto kay Jess. Kaya, nagralaog si mga boto. Ang inaasahan ko, ang day man sa ko maboto, 9,000. Pero kampig hiling ko, 5,000 plus lang ang day sa ko nagboto. Kaya kung sisay man itong halos 4,000 na dating day nag-iiba sa to na nag-iba na sa tungon niya, salamat na maray. Nakadagdag ito sa sakuyang kapangganahan. Pero sa Indugabos, salamat na maray sa pagtabang sako. Salamat na maray sa pagtabang sa sakuyang aki. Dawa mas gurang siya sa kuya. Congressman Gabi Bordado. Salamat na maray sa padagos na tiwala sa interong Team Naga. Maray na hapon, Diyos mabalos. Diyos ang mabalos, kasi magbantay, Presumptive Vice President Lenny Robredo. At this point po, we'll now proceed to the photo opportunity. May we request once again, VP Lenny will
have the photo opportunity in the following order. We'll first start with the city councilors-elect with their families. No? So we will start with Councilor Nene Diasis. We'll have two posts po. The first one, itong nagtitake ng oath, and the other one is a group photo. During the posterity oath-taking photo, we are requesting the family to join the elected city officials. May we now request Councilor Greg Abunal and family. All right, thank you very much. Councilor Sani Ranyola. We now request Councilor Sani Ranyola and family. Thank you very much, Councilor Greg. Now request Councilor Elmer Baldemore and family kindly prepare. Thank you very much. May we now request Councilor Elmer Baldemoro. All right. May we request the Barangay Council of Concepcion Pequeña to accompany Councilor Sani Ranyola. All right, thank you very much. Councilor Elmer. Councilor Sani, thank you very much. Para po mas madali, inutunta muna po ang group photo, then to be followed by the oath taking posterity post. May we request the other members of the family to join. May
May we now request the family of Councilor Master Gedroy and the family to kindly prepare. Thank you very much. Thank you very much, Councilor Elmer Baldemoro. May we request Councilor Jun Lavadi and family to kindly prepare for the photo opportunity with the Vice President. Thank you very much. May we now request the family of Councilor Jun Labadia. We are requesting the Councilor-elect Lito Del Rosario and family to kindly prepare. Daing dudang magagana, nakulaan ng pamilya. Alright, let's have the oath-taking posterity pose. Sige na po, magbali na po, tabi ka mo. Alright, thank you very much. May we request the Barangay Council of Tabuco to join Councilor Alright, 3 seconds. Thank you very much. May we now request Councilor Lito Del Rosario and family. Thank you very much, Councilor June. Thank you very much to the Barangay Council of Tabuco. May we now request Councilor-elect Vidal Castillo and family to prepare for the photo opportunity. All right, 5 seconds. In 5, 4, 3, 2, 1. Thank you. We'll now have the oath-taking pose. Thank you very much to the family. We'll now have the oath-taking pose.
Thank you very much, Councilor Lito del Rosario. May we now request Councilor Vidal Castillo and family. And after that, the Barangay Council of Calawag. Right. All right, we now request the family. Thank you very much. By the way, we are inviting everyone for the 5 o'clock Mass at Basilica Minore to be followed by the JMR birth anniversary celebration at Eternal Gardens after the Mass. Thank you very much. May we now request the family of Councilor Rayan Rentoy. Upon the request of Father Rex, samo na po daang mapa-picture. Baka po dahil kami makaiba sa pamibi. Councilor Rentoy, please. All right, we'll now have the oath posterity post. Pero galawang kwento All right, we'll now have the posterity post. The oath. All right, thank you very much, Councilor Rayan. Now have Councilor Barry del Castillo. May we now request the family of Councilor Badi. Then after the family, the Barangay Council of San Isidro and the Barangay Council of Cararayan. I'm sorry, Cararayan and San Isidro. All right, thank you very much. May we now request the Barangay Council of Cararayan and San Isidro. May we request the Barangay Council of Bagong Bayan Sur to kindly join Councilor Nene De Asis. Then we'll
All right, after this po, we'll have the photo opportunity with the City Vice Mayor and the City Mayor, then si Sarong Team Naga na po. Thank you very much po. Mag-iba ka na dyan. Sige na. Sige na po, iba na. Daw ako. Alright, thank you very much po. Yun na. Wait na. Alright, Bagong Bayan. May we now request the family of City Vice Mayor Nelson Ligacion to kindly prepare. Bagong Bayan po, you are being requested by Councilor Nene De Asis. May we also request Congressman Gabi Bordado to join the photo opportunity of Bagong Bayan with Bagong Bayan Zoo. All right, thank you very much. May we now request City Vice Mayor Nelson Ligacion and family. All right. Thank you very much. We'll now have the oath austerity. Ay, ko na pala. May we now request Mayor John Bongat and family. And after the photo op with the mayor and the VP, we'll have the Team Naga photo op. All right, thank you very much po. May we now request the Vice Mayor Nelson Ligacion and the city councilors for the last photo op. All right, Vice Mayor Nelson Ligacion, Mayor John Bongat. Okay, thank you very much. Okay. Sige. Sige po. Kabanga kung lima rin dito sa kanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Can we have a full smile? Everyone? Okay, mabilang po akong tulo ha. 1, 2, 3. All right, thank you very much, Team Naga. Thank you very much, BP Lenny. Thank you very much, Mayor John Bongat, Vice Mayor Nelson Licasio. And while we're having our snacks, we'll be entertained by the Naga City Hall Chorale. Once again, we are inviting everyone for the 5 p.m. Mass at Basilica, to be followed by the JMR birth anniversary celebration at Eternal Gardens after this ceremony. Thank you very much. Si Ma'am Lenny sa pa. Di na ko papayag mawala ka muli. Di na ko papayag na muli mabawi. Ating kalayaan kay tagal nating hindi. Di na papayag ang mabawing muli. Magkakapit-isip, libo-libong tao. Kay sarap palang maging Pilipino. Sama-sama isa
kapayapang panahang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit na walang lakas. Basta't magkaisa tayong lahat. Basta't magkaisa tayong lahat. Sama-sama sa lakbayan, sama-sama sa lakbayan, sama-sama sa pagtulong, sama-sama sa daratan, sama-sama sa Bantay ilaw sa kalawakan ng sama-sama sa sama-sama sa tawanan, sama-sama sa puso sama-sama sa kasihan, sama-sama sa
Sama-sama magkasama, sama-sama magkasama. Sa ngaran po kang